Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh Nurul Jihad yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah masih berikan kita nikmat kesehatan, nikmat iman, sehingga kita bisa melangkahkan kaki kita, mengayunkan tangan kita, sehingga kita bisa sampai ka Surau Nurul Jihad untuk melaksanakan salat subuh berjamaah. Salat dan salam kita mohonkan kepada Allah, semoga disampaikan kepada arwah junjungan kita, yakninyo Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa manusia dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiah, seperti nan lah kita rasakan sampai saat kini. Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, kita ansu-ansu aja kaji awak, kita ulang-ulang juo. Karano baa sasuai jo urang tuo awak juo, apa kaji dek baulang, pasa jalan dek batampuah. Jadi, walaupun umua awak ko lah batambah juo, nan di ambo nan lah taraso lo, kalau lah baansu-ansu juo umua ko batambah juo, banyak nan kurang. Umua nan batambah, banyak nan kurang. Kok tanago nan lah bakurang, kok ingatan lah nan batambah kurang. Tapi meskipun baitu, dalam kito mangaji, paralu yang namonyo sungguah-sungguah. Tetap serius, tetap fokus, lalu kemudian lai taruih berlanjut. Nah, itulah kaji awak. Jadi, dengan sungguah-sungguah, dengan serius, taruih manaruih, ndak bahanti-hanti. Insya Allah nanti satu persatu kitab ko kito khatam lo. Jadi jamaah, bapak, ibu-ibu, kito bisa lo wisuda bisuak. Kalau lah khatam lo nanti tafsir awak, khatam lo fikih, tasawufnyo satu-satu kitab, diwisuda lo ciek-ciek. Kalian nak wisuda nak? Diagiah lo toga belo lai. Diagiah lo toga, dipoto lo, dipasang lo di rumah. Masa urang wisuda di kuliah je nan dipajang foto e. Ko namo e ko adolah wisuda khatam tafsir, wisuda khatam fikih. Diserak lo anu itu, dipindah lo umbul-umbul itu. Dipajang lo di rumah awak tu. Ndak foto tantara je dipajang dak. Ndak foto polisi je doh. Kadang-kadang kan yo, kalau ado nan pakai polisi, nan pakai tantara, bapagadang-gadang di rumah. Jadi, kaji awak kini adolah baa supayo taruih manaruih mangaji. Ndak ado masalah umua, umua ndak manjadi pambatas, umua ndak manjadi panghalang untuak awak taruih mangaji. Disebutkan kini pasalnyo adalah tentang pasal jaddi wal muwazabah. Atu jaddi ko, jaddi ko adalah sungguah-sungguah. Kemudian muwazabah ko tekun. Jadi, yang namonyo himmah, tu punyo cita-cita. Ado punyo cita-cita awak. Jadi, kalau awak lai mangaji-ngaji ko je taruih, taulang-ulang je dek awak. Minimal maulang-ulang, maevaluasi amal ibadaik nan lah kito karajoan. Baa manuruik kaji, apo nan lah awak karajoan. Beko tantu kito pelok-pelok ajo tadi, kito perbaiki. Baa ka baa, tidak dapek tidak, di dalam kito maulang-ulang kaji, dalam kito baraja, sabab nan baraja mangaji ko, ndak ado batumu, ado mati je batua. Itu labudda minal jaddi wal muwazabati wal mulazamati. Atau tidak dapek tidak, mesti harus sungguah-sungguah. Kamudian tekun, kamudian taruih-manaruih. Tigo tu. Ciek basungguah-sungguah awak. Iyo bana di ati awak ni, ditokikan ni. Pokoknyo subuah kito ka subuah, ka surau. Kamudian disadionyo wakatu saketek, sasudah sambayang subuah tu. Amuah ulang kaji namo e. Ndak pulang je langsuang doh. Ha, kito tingga sabanta. Itu barati memang ado kakuatan di ati awak. Jadi, kasungguahan ati namo itu. Kalau lah dapek modal kasungguahan ati, ha, kan disabuik je tu. Kalau lai awak basungguah ati, kamudian guru basanang hati, insya Allah akan dapek sagalo nan dikarandakan hati. A, nan dikarandakan di ati awak, kalau lai awak basungguah-sungguah, insya Allah a nan awak karandakan tu tadi akan dikabulkan dek Allah Taala. Jadi, tantu modalnyo partamo tu adolah basungguah-sungguah. Baa juo nyo, dalam keadaan apapun jo ditokikan juo. Baso awak, ditokikan. Ditokikan ko adolah yo bana disempat-sempatkan. Ha, baso Payakumbuah je. Ditokikan. Ha, disadion bana. Salatiah-latiah awak, minimal yo talingo awak mandanga juo. Ha, mato ko ka makakuak ge lah mato ko banyak sangenek. Kok latiah awak namo e. Ko bisuak ambo absen urang bisuak, beko ka Pasaman. Jadi, yang partamo modalnyo tu adalah jadi. Jadi ko sungguah-sungguah. Kamudian, wal muwazabati, yaitunyo tekun. Atau nan tekun tu. Yo bana itu jo padok e. Lai taruih. Jadi kalau lah no ka manga lai, patang kaji awak puaso, ah, baiyolah puaso. Kamudian kok sambia pakai kursi goyang awak dibaco-baco jo Quran. Kan nampak di TV tu, masih ado pakai kursi goyang tu ini lai tu. Ha, kan di dakek teras rumah, kok di langkan, ha, sambia bagoyang-goyangnyo kursi ko, dicaliak-caliak jo kok kitab, kok Quran, kok buku nan lain, ha, diulang jo kaji. Ha, ditambah-tambah jo. Kok ka lupo bana baliak, diulang baliak. Yo, kalau lah tuo ko kan lah banyak lupo mah. Ambo lah mulai taraso, lah banyak nan lupo nan indak takana. Kamudian, nan indak takana sado nan lupo. Ha, tu baa magaknyo lah, yo. Tando di awak lah batambah tuo. Ambo lah no ko lah masuak asyud, lah di ateh, lah kapalo ampek. Lah pakai kapalo ampek. Jadi, yang kaduo tu adolah tekun. Nan katigo, mulazamah. Mulazamah ko buliah disabuikan suatu keharusan, terus-menerus lah, taruih-manaruih. Baso Dadores ko, baso kontinuitas, ado keberlanjutannyo, baso Piaman tu. Jadi, taruih balanjut. Jadi, ambo alhamdulillah, ibu-ibu, apak-apak, iko memang ko jamaah teras namonyo. Jamaah tetap, ndak ado umpang-umpang ado. Iko luar biasa. Jadi, kalau lah takah tu, insya Allah, Allah berikan keteguhan hati. Allah berikan pulo keistiqomahan awak. Nah, kalau lah awak istiqomah, nama nan dapek dek awak tu, insya Allah akan takana kasadonyo tu. Nah, indak akan lupo-lupo tu doh. Jadi, insya Allah indak akan lupo salo sagalo nan takana dek awak. Karano baa? Dek karano lai berlanjut taruih, lai baulang-ulang taruih. Ha, itu namonyo kontinuitas. Kalau dalam urang sekolah ko modal e, dalam bausaho takah nyo. Ajo ne, dalam mangaji, dalam bausaho, dalam berbisnis, tetap modalnyo nan tigo ko tadi, ado tekun, ado ketekunan, ado kesungguhan, kemudian ada keberlanjutan terus-menerus. Jadi berlanjut taruih. Ndak ado putus asa. Kalau urang berbisnis, kalau urang mangaleh, Ko ambo dek karano kuliah ambo di situ lo agak banyak lo, itu-itu lo tau-tau bisnis e tadi. Jadi, ado lo aspek keberlanjutan, kontinuitas. Kecek urang kini sustainability. Tu bahaso Piaman ni jaleh tu. Ado kesinambungan tadi. Bansansua tadi. Untuak sampai ka duo, wak mulai dari satu dulu. Dari satu, sudah satu, masuak duo, duo, katigo. Itu di dalam kajian tasawuf, itu namonyo posisi awak tu adalah salik. Salik tu adalah orang yang melewati jenjang, orang nan bajalan. Bansansua, bansansua, diunyuik-unyuik senek-senek. Jadi dimulai dari satu. Kalau awak kajian, awak kalau mulai dari dasar, dari tafsir, awak mulai dari surah Al-Baqarah, kemudian dari kitab fikih, awak mulai dari kajian bab taharah, syarat sah salat. Begitu seterusnya, termasuk tentang kajian tasawuf awak. Jadi, diunyuik-unyuik. Dimulai dari satu. Ndak mulai dari nol lah, deh. Awak pokok mulai dari awal. Jadi, bansansua itu namonyo keberlanjutan. Taruih manaruih, konsisten. Tapi kalau seandainya lah umpang-umpang, tantu tingga. Beko dari limo tibo je ka sambilan, itu tingga lo beko anam, tingga lo tujuah, tingga lapan. Jadi, tigo tu. Ikolah modal. Di dalam apapun, namonyo usaho lah. Kok mangaji ko kan usaho namo. Kok bakarajo tu usaho. Ajolah namo usaho, sagalo sapanjang ado kesungguhan, kemudian ado yang namonyo ketekunan, sia nan tekun. Ndak buliah dulu kecek-kecekan urang nan sukses tu nyo ka tibo je kesuksesan sorang tu. Oh, ndak ka bisa. Kecuali tadi kan ado kalau dalam kajian tasawuf namonyo majzub. Urang nan majzub ko lah mukasyafah, lah tabukak je ijab. Ndak mangaji na nyo patuah ka guru, kemudian dapek dek nyo mukasyafah tu. Kalau Nabi Khidir dapek dek nyo ilmu laduni. Allah Ta'ala bana nan magiah ilmu lansuang. Dapek dek. Dek Nabi Musa ndak tahu, dek nyo tahu. Dek Nabi Musa ndak tapikia, dek nyo lah diajarkan dek Allah Ta'ala. Itu dapek namo ilmu laduni. Kalau urang kajian tasawuf itu namo lah majzub. Lah majzub ko baa lah tembus je dek sakali. Lah tibo di sabaliak. Kalau ka urang Minang ko kan disabuik, alun ka mulai lah ambo lah tibo ka sabaliak. Tu baa tu, lah majzub itu lah tibo ka sabaliak sakali. Kalau urang awak, namonyo, walaupun anu nan ka dirangkai, apo istilah itu? Tapi lah tahu makasuik sakali. Alun takilek lah takalam. Alun lah takilek lah takalam, bulan lah sangkok 30. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batino sakali. Itulah nan majzub itu. Kalau takah awak ko kan tembus pandang awak baru tacaliak nan nyato je baru. Ko tacaliak tonggak ko singgo tonggak je baru. Nan di baliak tonggak ko ndak tahu ado. Tetapi seiring dengan perjalanan waktu, semakin banyak pengalaman, kadang-kadang bisa kekuatan insting awak, kekuatan naluri awak, dapek dari awak nan tasurek, tahu lo dari awak nan tasuruak. Leh. Tahu dek awak nan tasurek, tahu nan tasirek. Kalau lah tahu nan tasirek, dapek lo berikutnyo lai nan tasuruak, tantu lo dek awak. Itu proses. Tapi kalau urang nan sungguah-sungguah, nyo akan bisa lo dapek dek tu. Jadi sungguah-sungguah, kemudian ado keberlanjutan. Iko sabananyo modal ko bagi kito urang tuo, kok ka magiah nasihat awak, ka anak awak, atau ka cucu awak, iko nan baa kito sampaikan ko. Nak, untuak ka manjadi urang tu, nak, ako ka manjadi urang tu. Kan ado kecek urang tuo ko, alun urang anak ko lai, kalau seandainyo alun dapek dek nyo pangalaman hidup. Disabuik lo lah, ka madang gadang dahulu, babuah babungo balun. Marantau bujang dahulu, ka rantau bujang dahulu, ka rantau madang dulu, babuah babungo balun. Marantau bujang dahulu, di rumah paguno balun. Jadi dek di rumah alun paguno lai, alun dianggap urang wak lai tu. Baraja lah. Jadi makonyo disampaikan takah tu. Modal adolah kesungguhan, modal adolah keseriusan. Hal demikian, apo yang manjadi dasar dek awak? Baa mangko pentingna sungguah-sungguah tu? Baa mangko pentingna ketekunan itu? Baa mangko pentingnya terus-menerus atau selalu berlanjut atau ado kontinuitas? Itu adalah berdasarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, yaitunyo surah Al-Ankabut itu, kalau ndak salah, ayat 169. Bisa dicaliak di dalam surah Al-Ankabut. Al-Ankabut tu laba-laba. Tu Allah Ta'ala berfirman, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Kata Allah Ta'ala, siapa saja yang sungguh-sungguh, yang serius, yang penuh dengan jihad, ko nur jihad, surah nur jihad, cahaya orang yang bersungguh-sungguh ko. Jadi, mangko kini ko, ko kasado jamaah ko nan sungguh-sungguh kasado ko, yang bersemangat sado, punyo semangat jihad. Siapa saja orang-orang yang bersungguh-sungguh untuk mengharapkan keridhaan Kami, sungguh akan Kami berikan hidayah mereka menuju jalan Kami. Jadi, kalau lai sungguah-sungguah awak, Allah Ta'ala nan maagiah hidayah lah. Allah Ta'ala nan mambukakan pangana awak lah. Jadi, ndak bisa lo keceknyo pakak utak awak mah, engak bana awak mah. Ndak itu doh. Sapanjang awak sungguah-sungguah, kok ka hengak-hengak bana lah awak, kok ka pakak-pakak bana lah awak. Tapi, kalau lai basungguah-sungguah jo taruih diulang, jo taruih dicubo, jo taruih. Kok alun jo lai urang dapek maulang dari limo, awak ulang 17. Dicubo taruih, lai basungguah-sungguah jo awak. Tabukak kasado, diagiah jalan dek Allah Ta'ala. Tapi kalau utak pakak, awak engak tu ndak muah lo maulang-ulang. Ha, tu yo parah tu. Ha, jadi, iko nan diuji, nan dicaliak di siko adolah sungguah-sungguah. Jalan itu tadi, tabukaknyo jalan, kaluanyo pangana, akan adonyo solusi, itu adolah dicaliak dulu dari kesungguhan. Kok karajo malai, oh, anu, ndak dapek je, ndak amuah je lah. Ndak ado sungguah-sungguah mah ka amuah. Di ma ka dapek? Cubolah awak caliak peristiwa yang namonyo sa'i Siti Hajar. Iko di tanah yang tandus, jo logika manusia, di ma lo ka ado aia tu. Tapi nyo serius, nyo sungguah-sungguah, di ma tibo je lah. Nan jaleh ambo bausawo, anak ambo kenek, nyo manangih, nyo butuh aia. Nampaklah fatamorgana. Fatamorgana ko ari paneh malintiang, wak caliak, padang pasir ko labuah tu. Takadang-kadang aia bantuak. Dek Siti Hajar ko tadi, raso-raso ka nampak aia. Oh, soal latiah, soal sakik, soal panek, ndak ado dipikian tu lai. Nan jaleh nyo sungguah-sungguah, benar-benar untuk kebutuhan anaknyo. Demi memenuhi kebutuhan anaknyo, raso-raso nampak aia dari kajauahan. Ndak ado dipandang-pandang jauah lai. Lari-lari kecil. Induak baru sudah malahian, lari-lari kecil. Tibonyo ka Safa. Dicaliak di situ. Ndak ado aia ko doh. Ndak ado nyo putuih asa doh. Nyo engong lo ka balakang. Nampak lo baliak nan takato taganang-ganang lo aia ko. Ndak ado nyo berhenti doh. Samo takah tadi tinyo. Manga tu lah tu mah. Panek wak deh. Kalau cara berpikir seperti itu, ndak akan ado jalan keluarnyo. Tapi ternyata sebuah fakta, kesungguhan dan keseriusan Siti Hajar, nyo baliak lo ka Marwah, taruih lo ka Safa, baliak, baliak tujuah kali. Safa, Marwah, Safa, Marwah, Safa, sampai tujuah kali tu, ado etong mulai dari Safa dulu. Kalau bagi anak haji, kalau mau sa'i, etong e ka bajalan ka Safa, baru dietong partamo. Biko nyo pai ka Marwah dulu, lun dietong dulu lai. Mulai dulu adalah Safa. Jadi, awak mau haji itu adalah samo jo, alah namo itu, mengulang napak tilas, menapaktilasi sejarah perjuangan, kesungguhan, keseriusan, totalitas. Kecek urang kini totalitas, yo bana sungguah dengan samangat sayang kapado anak, mengharapkan keridaan Allah, bersungguh-sungguh Siti Hajar. Lalu kemudian Allah berikan jalannya, Allah bukakan kebutuhannya. Tu ndak jauah-jauah bana doh. Nan penting nyo lah bausaho dulu, Walaupun ndak tacapai a nan diinginkannyo dengan usahonyo tu, tapi di sisi lain Allah berikan solusi. Agak ti maronta-ronta, yo tangan ambo jo anak kenek kaausan tantu maronta-ronta, marengek-rengek, ngeak, ngeak, mak, mak. Mak tu arti tu, aia tu. Mak, mak, tu aia tu. Jadi, akhirnyo dari rentakan kaki anak tu tadi, Nabi Allah bernamo Ismail terpancar aia di tanah tandus, ndak masuak dalam logika urang. Ha, ka tapancar aia situ, Zam-Zam. Zam-Zam. Ah, tu Zam-Zam tu artinyo adalah, bakumpua lah, terhimpun lah, bakumpua aia ni, nyo anu angko, nyo buek pinggir-pinggir itu, ah, namo itu? Ah, nyo buek lubang, nyo anuan pinggir-pinggir. Ah, supayo tatampuang. Ternyata, kesungguhan akan menghasilkan, membuahkan hasil. Lalu kemudian orang lain mendapat manfaat. Tibolah di situ buruang-buruang. Tabanglah buruang-buruang. Kalau buruang ko kan tahu deh di mana ado aia ko. Tibo aia, tibo di sinan deh. Kalau lah tibo-tibo lo buruang ka situ, dalam pandangan para musafir, oh, tu ado aia tu mah. Kalau lah tatabang buruang sinan ado aia. Tibolah urang lain. Inyo ndak ado nak ka dimakan lah, inyo punyo aia. Ah, datang urang, nyo punyo kue, nan punyo roti. Hanyo agiah lo dagiang, kan? Ah, itu namonyo lah berlaku teori ekonomi. Dulu mainnya adalah transaksinya barter. Commodity and commodity. Barang ditukar dengan barang. Nyo punyo dagiang, wah. Ndak ado aia doh. Kan nyo lulua aja dagiang. Tacakiak aja. Ah, dek satiok ajan nyo punyo aia. Ah, ini agiah ni ka urang. Ah, minumlah. Minumlah. Urang ko lai manusia kasadonyo lain tu. Nan urang tu lai manusia lo, bapikia, awak diagiah aia. Ndak ka awak agiah lo gati goreang gai, cakok pakai goreang. Ah, kok makan makanan lain diagiah lo lah. Akhirnyo di situ nampak berdasarkan firman Allah di dalam surat Al-Ankabut ayat 69, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Sia nan basungguah-sungguah, sia nan lai serius, sia bana totalitas mengharapkan keridaan Kami, kata Allah, Aku akan berikan hidayah, Aku akan tunjukkan jalan-Ku. Kami akan tunjukkan jalan Kami. Ini diagiah dek Allah Taala jalan kalua. Nah, jadi memang iko semangat, ambo memang dalam tugas kadang-kadang menyalurkan zakat dari muzaki, itu selalu ambo sampaian. Kadang-kadang ado lo, itu ka itu je, masalahnyo adalah malas. Dek maleh. Mangko memang harus dilawan. Itulah sebenarnya modal adalah sungguah-sungguah. Serius iko adalah sebuah isyarat dalam apapun, dalam bausaho, dalam apo lai, dalam mangaji. Iko awak ko dalam mangaji namo ko. Nan dalam mangaji, nan dipentingkan itu adalah sungguah-sungguah. Ah, dikatakan, "Man talaba syai'an wajada, wajada." Sia nan lai serius, kalau nyo mencari sesuatu dengan penuh keseriusan, totalitas, dia akan mendapatkannya. Kalau orang santri, "Man jadda wajada." Siko, "Man talaba syai'an wajada, wajada." Kalau awak mencari sesuatu, ingin mandapekkan sesuatu, untuk mandapekkan itu penuh dengan keseriusan dan kesungguhan, yo bana serius, yo bana total, insya Allah akan memperolehnya, akan meraihnya. Jadi, kalau ado kecek kawan ambo, namonyo ado pengusaha ko, tu dah dores nan tu. Pengusaha ko, ado pengusaha nasab, ado pengusaha nasib. Ambo lai lo tergabung lo dalam organisasi HIPMI, Himpunan Pengusaha Muda Indonesia. Lai pengurus lo ambo di provinsi tu. Bakawan jo pengusaha-pengusaha nasab namonyo. Urang kayo, abak e, induak e, ayah e kayo. Pengusaha sado e. Nyo malanjuikan usaho e lai. Awak kecek awak pengusaha lah, kecek awak mah. Pengusaha nasib namonyo. Pengusaha nasib. Jadi, menumbuhkan jiwa entrepreneur, jiwa kewirausahaan. Tapi baa lai dek awak dek acok urang surau ko lai babisnis anu. Tapi itulah nan dibutuhkan itu adalah totalitas. Serius di situ. Sungguh-sungguh. Dan ambo ado jo maaja mata kuliah kewirausahaan. Memang ambo dorong jo mahasiswa ambo nan takah-takah ko. Jadi, intinya adalah disemangati. Kalau sia bausaho mancari sesuatu untuk mendapatkan sesuatu itu, kalau lai dengan sungguh-sungguh, dengan keseriusan dapek. Kalau awak bausaho untuk mandapek ilmu, untuk mandapeknyo sungguah-sungguah, dapek dek awak. Nah, kalau pangalaman ambo pesantren dulu kan, kami ko kan macam-macam. Banyak namo hafiz. Kalau kami dulu namo mahfuzat. Menghafal mahfuzat. Sekian-sekian surek. Kalau dulu mainnya main surek-surek, nya surek itu, surek itu. Kalau kini kan lah mulai berurutan. Juz 1, juz 2, juz 3. Kemudian kami disuruh menghafal syair-syair. Mahfuzat namo tu. Kalau kini namo hafiz. Kami mahfuzat yang dihafal. Jadi, kalau lai sungguah-sungguah, kawan ado nan bantuak lalok je siang, tanyato nyo malam mapa. Di ma lo ka lalok je ka bisa dapek. Siang nyo lalok je, tamasuak gaya ambo lo tu, gaya sok-sok lalok lo. Buliah kecek urang tarang lo utak awak. Di ma lo tu malam bakaja mapa. Nah, di ma lo ka lalok-lalok je ka dapek. Nah, jadi tetap dihafal, dihafal tu, anu tu, mengkibuli kawan, lalok-lalok je. Padahal malam batintiang, urang maapa limo kali, bapa tujuah kali. Itulah. Lanjutannyo dicaritokan pulo, disabuikan juo, diumpamoanlah. "Man qara'al baba walaja, walaja." Kalau sia nan ingin, apo namo ko, yang selalu mangetuk pintu, diketuk-ketuk je pintu, kemudian batubi-tubi diketuk pintu tadi, ah, bisa jo masuak. Itulah umpamo tu. Kalau nyo ka ingin masuak ka dalam rumah, nyo ketuk pintu. Lai rutin je diketuk pintu ko, ah, tadanga je di urang dalam, ah, bisa jo masuak ka dalam. Itulah kiro. Nyo ndak masuak ka dalam, tu aniang je mancalabiah pintu tatutuik. Tu nyo tagak di lua sinan ka tahu urang dalam. Ah, tantu diketuk pintu, kok dibaco, "Assalamualaikum." Alun lai patamo, kaduo. Oh, barati ko urang gigiah ko. Urang sales lah. Tu jiwa-jiwa sales tu kan maajak urang tu gigiah. Iyo mamang gigiah awak ni. Gigiah awak ko samo takah gigiah aia. Baa aia ko gigiah, eh? Diambek urang, diambek di ampang, eh. Ampang-ampang nah lah. Ah, ditahan lo di ampang, eh. Dicacari je celah. Ah, kadang-kadang dapek je di bawah tu. Kalua je. Dapek je di lubang, dapek je celah. Ado je peluang, ado kesempatan dikaja dek aia ko. Tembus ka sabaliak. Kok di ampang bana, sabarana lah tinggi ampang, eh. Nyo batahan taruih, nyo kumpuan energinyo, kumpuan kekuatannyo semakin tinggi. Kuaik tanago, eh, ampang-ampang ko ge lapeh kasudahnyo. Takah tu bana lah kasungguahan, ndak ado nan barek dah. Jadi, kalau dikumpuan energi tu, ha, akhirnyo manjadi kuaik. Ha, takah tu lo kalau mangaji, awak yo diansu-ansu lo sangenek-sangenek. Tu ka mapa ka mangaji langsuang banyak pandai je, ndak ado tu. Samo awak ka manyalasaian masalah. Kalau awak punyo masalah, disalasaian sakenek-sakenek. Jan ditutumpuak masalah. Ko contoh, eh, aia ko gadang, Bang. Iko gadangnyo, ko dipadiannyo taruih tambah gadang, eh. Eh, baa namo tu tambah, ndak talok dek awak manyalasaiannyo lai. Nyo iko gadangnyo. Tapi samakin lamo, awak pegang taruih ko, awak pacik taruih. Panek lah awak ado. Tapi iko gadangnyo awak tuntaskan ciek lah kameh kalau salasai. Tapi iko je, walaupun masalahnyo gadang iko je nyo. Tapi ndak awak usahoan manyalasaiannyo. Wak pegang, wak ganggam je masalah ko tadi. Barek je dia. Nyo gadang sagadang tu nyo. Tapi dek lamuai gadang lai barek. Nan gadang tu barek e ko, dek panek e. Padahal nyo ukurannyo samo je. Itulah umpamo. Jadi memang diansu-ansu. Oh, ka ingin tamaik je dek awak sahari kini, kitab ko. Oh, tu tasasak je nak malakek lah dah. Jadi diansu-ansu sakenek-sakenek. Ha, itulah gunoe awak maulang-ulang. Disabuikkan pulo di dalam sabuah syair, "Biqadri ma tata'anni, tanalu ma tatamanni." Sejauh mana kamu berusaha, nah, sejauh ma usaho awak, sejauh itu pulolah nan wak capai dari nan wak inginkan tu tadi. Nah, bara kuaik awak bausaho, nah, sejauh itulah nanti dapek hasilnyo. Tapi kalau sangenek je, Iyo, sangenek lo dapek. Jadi, nan awak dapekan kini ko adolah, sakuat ma awak dulu bausaho, sakuek ma awak dulu baraja. Ambo jujur maakui, memang nan hafal-hafal tu yo mangkaji wakatu kalai 1 sampai kalai 7 tu jadinyo. Lah sasudah tu mulo ulang kaji lai. Tu lah di ateh tu lah payah mampah. Nah, nak malakek urang kali tu. Apolagi awak lah banyak badoso, lah banyak lo mukhalatah. Kalau lah samangkin anu jo dunia ko tangko lah banyak jo masalah. Ah, tu agak payah dakek dapek ilmu ko lai. Ah, kecek Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ko kan ulama yang hafalannyo kuat. Muhammad bin Idris. Nyo jago bana diri, nyo jago na makanannyo. Anyo pernah mangadu ka guru e katiko payah hafalannyo, rusak hafalannyo. Oh, kalau hafiz ko, ko dicaritoan, iyolah bajalan, awak mapai ko. Lewat jo urang di induak je, tacaliak je, nano alah. Buruak hafalannyo. Dikatokan di dalam syair, "Syakautu ila Waki'in su'a hifzi, fa arsyadani ila tarakil ma'asi, wa akhbarani bi annal ilma nurun, wa nurullahi la yahdi li asi." Tu syair tu. Tu syair mengutip dari Imam Syafi'i. Aisie, "Syakautu ila Waki'in su'a hifzi." Aku mangadu ka guru aku, kecek Imam Syafi'i, terkait dengan jelek hafalanku. Agak payah mapa kini, lah banyak rusak hafalan ambo. Ah, itu kaduan dek Imam Syafi'i ka guru. Ah, baa tu lai, Buya, baa lai tu, Ngku. Payah hafalan ambo kini, ko lapa ambo sado ko. Tapi kini rusak hafalan ambo. Ilang hafalan ambo. Ah, dikecekan dek guru beliau, "Fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Maka guruku mengajarkan, tinggalkan maksiat. Hal-hal yang terindikasi maksiat, tinggalkan. Karano baa? "Wa akhbarani bi annal ilma nurun." Nyo mangabaan, mangecekan, karena sesungguhnya ilmu itu adalah cahaya. Ilmu itu adalah nur. Karena baa? Yang ilmu itu, yang nur itu, ndak akan bisa sampai kapado orang nan badoso. Kalau nan badoso, ndak malakek nur ko. Ilmu ko cahayo, nan cahayo ko ndak batamu jo urang badoso. Ah, tu baa magaknyo lai? Yo, tinggaan doso, jauahan dari maksiat. Kalau lai terhindar dari maksiat, ilmu ko malakok. Kemudian hafalan ko akan kuaik, mangko bisa manjadi dobit. Yo, ambo pernah lo lah lomba-lomba hafiz tingkek nasional, lai pernah lo lah manyandang status. Kalau dulu kan alun takah kini bana lo lai. Alun takah kini hafiz, kini lah anak-anak kenek dulu SD, nyo lah hafalan, lah tahfiz. Ambo dulu pai ka Gorontalo tu, MTQ, bidang hafiz Al-Quran, mahasiswa tingkat nasional. Naiak kapa dulu, alun ado pakai-pakai pesawat lai, naiak kapa di Surabaya sampai ka Gorontalo. 3 hari 3 malam. Masya Allah, kenangan. Jadi, nan disabuik di siko adolah, a nan dapek dek awak, a nan awak raih kini, a nan awak paroleh kini, itu adalah sekedar dari a nan awak usahoan. Apo usaho nan awak usahoan, nan awak karajoan, sekedar tu lah nan ka dapek dek awak. Sejauh ma usaho awak, sejauh tu lo lah nan awak dapek. Jadi, samo jo teori pantulan. Ah, teori pantulan. Bola, ado bola, ado dindiang. Wak pungkang bola ko ka dindiang. Sakuaik awak mamungkang, malemparkan bola tu ka dindiang, sakuaik tu lo baliak ka awak. Ah, tu lah kiro-kiro. Tapi kalau mele je manonyo, malampeh-malampeh, antah nak mau baliak gai. Tu ka bawah, nu, tu nak mamantul lai lah. Sampai ndak ado. Jadi, itulah kiro-kiro mangaji awak takah tu, bro, takah ma kasungguahan awak, lai basungguah-sungguah jo, ndak ado pandang-pandang umua doh, lai amuah jo awak. Umua ko baa lai, nan tuo tu nyo ka tibo nyo. Ah, tu baa lo awak ka manolak lai. Nyo batambah jo tahun, batambah jo umua awak. Ah, nan kini awak syukuri kasadoe, taruih kito istiqomah, awak ulang-ulang taruih. Semoga bapak-bapak, ibu-ibu jamaah kasadonyo, dan ambo marasakan bahagia, sanang ambo kalau lah basamo bapak-bapak, ibu-ibu kasadonyo. Iko insyaallah manjadi hamba-hamba yang soleh. Insyaallah nanti sarombongan jo Nabi Allah ka dalam surga Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Itulah kajian awak pado pagi kini. Fa'tabiru ya ulil absar, la'allakum turhamun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.